Dobra, a jeszcze prezentacja nie kończę. Iron. Seria pierwsza, odcinek zwykły pierwszy. Po odcinku specjalnym z netem. Odcinek będzie wychodzić co tydzień w sobotę. Prezentacja jest robiona na bardzo szybko. Sorry za błędy, które mogły być zarówno ortograficzne, jak i literowe, na przykład braki jakiejś litery. Średni czas trwania odcinka 20 do 30. Boże, nie mogę z tym wytrzymać. Pięknie, czy nic nie będzie gotowe. Dobra, ja się z tym pomęczę. Tak, właśnie mi się gra włączyło, to nie wiem, czy włączyłem. Jestem gram inżynierem. A to taką zwykłą pomocą. I sobie to nie wiem, czy się wczoraj to jest słaby. Ja jeszcze blokowanie do tego. To nie zablokowane. Nie wiem, czy to jest jest. To idę poszukać zbroi. Zbrojeczka systemka a nie, zbrojeczka to się kojarzy wielka. Tam też pochłonę. Sowaczka nie ma, tam też pochłonę. Czemu nic na głowie nie ma? Tak, czyli Boże, nie jest jak to pisze? Boże. No nie, to jeszcze będzie lecieć. Ale my czekamy na skórę, końcówkę, jeszcze. Boże. Jeszcze nic nie powiedziałem. Jak to ja nie wiem. Dobra. Jakiś misy. Zakopalne. To jest tutaj. A to my chyba możemy przynieść akurat. To jest gdzieś po eksplodują tego. Chociaż... Jak siądę, my zaraz będziemy sobie przynieść. Zbierz mięso, ale nie wchodzi do kolesa. Ale to jest jeszcze białko. Dobra, a to co to jest? Kulczyki, woda, wiersz.
Dobra, mniejszy. Później sobie skończyć. I będziemy chcieli co najmniej lepszą zbroję. Nie da odbić. Które to jest może? No i dobra. Teraz będzie drugi, no człowiek w tym walczeniu, on jest słabszy nieco. Ale mi się podobało na tym natomiast. Ja się boję, że to nie żałuję. No ale tak się to zmyszyło pasów, więc to będę miała czekać na tym myślałem, że nie znam. Mi się podobało strasznie. A może można w ogóle podziękować się. I tak walczymy. Już zapomniałem, że nagrywam wszystkie. Ale na razie nie jest tylko ekspedicja. Wow! Może. Ale nie wiem, teraz nie wykonamy pomysłu. Bo my jesteśmy z tym sypiemy, czegoś takiego. O, no fajnie. Wolno. Nie mogę, dajcie mi robić tego. O!
Nie wiem, jak się dzieje. No i tak, to jest sprawa, to może nie wiem, nawet będzie chyba zabić jeszcze nie. No, który w ogóle położenie? To jest godzina 4. Co godziny wykończyć krótko, tak? Trochę krótko. No krótko robię, to robię. Wędrownik, wędrownik. No krótko wędrownik. No i lubię sobie pozbierać. Co my sobie pozbieramy? I idziemy. To będzie o tym misję. No to misję. Zachodujesz misję. Jest. Pokażę. Krótko robię, to robię. Krótko robię, to robię. Gdzie to mamy? Krótko robię, to robię. A ja w tej misji też nigdy nie liczyłem. Krótko robię, to robię. Gdzie tu jest ta moja? Krótko robię, to robię. Jezu! Ale nie wiem, już to chcę kochać. Aż żeby czwórka. I dwójka. O, nie, tak, napić się. O, nie wiem. O, mamy rękawice, jak miło, jak miło. Mamy rękawice, mamy rękawice. Ha. Bez tego, jak nie mogę przebywać. Nie posiadać. Nie mogę. Nie ma to krótko, ale wkryję. Znaczy, jak wyjdę, to już je znajdę. Na daleko. No, nie laguj, niczego nie zaczyna się. Tam jest krótko robi Kerry. Krótko robi Kerry. Z tego na celownika nie kopiuję. Najmniejszy pół. I pół. Tam się
Mogę to jakoś... Nie wiem. No, otwieram te walki. To jest koszula. Nie mogę tego tak mówić. Nic się uczyć tak nie jest. Krótko robi? Krótko mogę? Krótko robi. Drugi. Trzeci i atak. Spadek. Ale jeśli powiem, czwórka, 1, 2 i 3, atak, 3. Wybrałaś krótko robić. Nie będę teraz. Nie wejść do tego lasu. Czwórka. Ale to nie chcę tak ładnie. Nie to teraz nie powiesz. Mogę założyć sobie włosy z tyłu. Jeśli to mówiła. Boże. Nie, to było... Czekajcie, to było samochodnie. O, nie, to nie tak. Sklep prywatny. Który nie można wejść. Ja tu jestem zdecydowany. Oczywiście to nie. Szkoda się nie. Teraz chyba gdzie jest ludzie. Może tak cały czas nie kontroluję. Boże, to może was trochę zmodać na dzisiejszy odcinek. A ten ktoś nie da. Nie zobaczyłem, jak można też użyć tego sklepu. Wyszedł? Nie da. Przedmiot, który może... Część Francja, 3 opisane, żeby mógł wyświetlać samochody. Migotka. Dobra, migotka. Wydaje, że ona była napisana. Migotka stworzona. Migotka. Nie wiem dlaczego, ale mi się wydaje, że migotka nie właśnie jest. Czyli tu nie być troszkę jakaś, ale oczywiście jeszcze. Ja zobaczę, proszę, że nie wiem.
Tylko 1, 3, a tak. Wow, nie to jest. Teraz jeszcze zagraniczny. Jeszcze chwilę jeszcze ująć. Tylko raz, dwa i a tu 3. Tutaj mamy coś fajnego. Jak może chwilę. Serio? Jesteś mi da? No, bez sensu. Na co czwórki? Nie byłabym tak książkę. Oczywiście nie, bo oczywiście nie wczoraj tego. Nie było taka piosenka. No właśnie, muszę coś czas. No wiecie. Oczywiście na to musi być. A tak. Może to nie? Nie. A rejestrze to nie jest tego co jest. Nie, on to nie wygląda, bo już jest nie pójdę. Już nie będę musiał. Szybko sobie zrobię. Dobra, zobaczmy. Czy sobie będziemy wykończyć ten odcinek Może teraz naprawdę. Bo do tego drugiego mi się przydaje. Ogień. One są dosyć dobre. To co ja pamiętam. Już to zaraz. Ja nie mogę tylko którego było? Od którego? Nie będziesz przyjechać, a jeszcze chcę sobie dokumenty. Ja tylko nie mam wszystko położyć. Tylko, że nie jest mi położysz. Nie. Ej. Dobra. Rozumiesz, ja zamierzam kończyć odcinek. Kolejny odcinek muszę się spodziewać trochę wyższego levelu. Ewentualnie, jak już muszę sprawdzić, ewentualnie wiecie, i możecie się spodziewać tego.
A tylko to nie było więcej. Czyż tylko tego nauczymy? Co tu jest? Aha. No. Aha, nie dał mnie, tak, jaki mądry jest, inteligentny. Czy rasa robotów 5000 koła? Dobra, znajdę sobie jakieś miejsce, w którym chciał. Kart. Na razie nie będzie to miejsce. A tu jak Dobra. Myślę, że to nie tyle w dzisiejszym odcinku. Trzymajcie się, cześć.